Ka n kuli lahi labina ni n ti tuɣi taarihi ŋɔ maa. Di zuɣu ya Dagbaŋ ni n yɛri bi ŋahi shɛli ni n yaba buruyili nima bi ʒi samli yobu, n yaba andaai nim ko n mi samli yobu, ka bi daliri nyɛmi ni n yaba buruyili naa yɛn di yɛmi o kuli pihirila soochi, Naawuni baligirilimi tiriba. Dinzuɣu o yi ti diri yɛli maa, o ni bi di wahala maa, niri kam yi di wahala ka di tu ni o yooi samli, ŋun bi nyɛli dama o ʒi wahala o bɛ yɛn yooi. Amaa n yaba n daai niri yɛn di yɛni, o yɛn dila wahala n lu n viɛbi hali ka bi ti kpuɣila daangbiɛhi tiri o ha katini. Dinzuɣu o ni di wahala maa, ŋun yi ti diri nam maa, niri kam ŋun niŋ wahala o mimi. Dinzuɣu o yi ti bɔri nam, o zaŋla o wahala samli n yooi. Di daliri n su Dagbaŋ ni ni yɛri laa maa. Di zuɣu a bi nya ka ti yaba naan dan zoli kuɣuli ŋɔ maa, ka o daa niŋ Naa Gbewaa zuu, ŋun su zaa zuu, Yaayɛri zuu. Ti yaba naan dan zoli kuɣuli ŋɔ maa mi, lahaʒibu n daa niŋ pɔi ka o ti di saɣa narigu, o daa nyɛla m ma Faati ŋɔ maa. Dinzuɣu bɛ daa malila Naa Yaakubu puli chira ata ka o ba ti o saɣa narigu maa. Dinzuɣu saɣa narigu ka bɛ daa dɔɣi Naa Yaakubu ŋɔ maa, di ŋɔɣu paɣa bia gubili. Daliri mi n daa yaa ku niŋ zuɣusuŋ lana bi dɔɣiri o mi. M paɣa Faati ŋɔ maa, Naa Yaakubu ma ŋɔ maa, zuɣu ti wumdi ka Dagbaŋ ni yɛri ni Naa Yaakuba ni Savelugu Naa Buka Shɛɣu Baabia Tibuŋlan Buka ni ŋuni n-kuli kpa o. Hali Savelugu daa yaa ti kuli leela baɣa yuli n-leei tindaan zuli, ka Naa Yaakubu gbubili ŋɔ m-booni Tibuŋlan Buka ni o ti deei Savelugu ka o bi tooi kana ka di mali daliri. Ka Naa Yaakubu ti naan bɔhi, m ba pira Tibuŋlana, nyini n-kpa ma ka ku nya ma kaman n tiri a Savelugu maa. Tindaan zuli nyɛli ka Dagbaŋ nabihi ni nyin ka di paai, ka a yaa n-kpa ma ka ku nya ma. Luɣ ya tibili wum Dagbaŋ nima. Savelugu Naa Buka Shɛɣu Baa ŋɔ maa mi o zuɣu daa nyɛla Bɔnaa Alaasani. Bɔnaa Alaasani maa o ni daa kuli kani ka bɛ chaŋ ti mali kuli. Baɣisi daa yɛliya ni Shɛɣu Baa zu so ŋun bi paai Savelugu ŋɔ, wee Shɛɣu Baa bi gbaliŋ ŋɔ zaa hali so m-bi yɛn saai Savelugu naɣila o ka luɣ ŋɔ yɛrila Tibuŋlan Bukali ŋɔ maa. Wee to amaa Bukali wee Savelugu ti yɛn paagi a mi wee ka a kɔŋa yɛn gabigili shɛm ka di li, di ti yɛn ŋmanila za tankpaɣu shinkaafa ka di kpaai gabi taba ka a bi mi a yɛn gahim li shɛm ka di Savelugu maa. Nyami lahiʒibu ka Savelugu ti shiri kuli paagi o ka naa kuli gbubi Savelugu zuli ŋɔ ni o ti deei li dama ni tindaan zuli n-daa kpalim doli o ka o kɔŋ kandina bɔzuɣu o daa kɔŋla o ni gabigiri yɛla maa shɛm ni o mini goliŋgɔŋ nyɛla ŋ-ŋɔ goliŋgɔŋ ni ka o kuli nabi mali ka yi yɛn niŋ kana ti deei o nam maa n ku tooi niŋ li. Bɛ daa pun yɛli ni Savelugu ni ti paai ma ka yɛla gabi ka n ku tooi gabigi li ka deei Savelugu. A mi di zuɣu bee? O daa bi paai Savelugu. Di zuɣu hali di daa ti ku bɛni gba ka Naa Akubu ti yɛli wee m ba piri Tibuŋlana, wee nyini ŋ-ŋma Dagbaŋ, wee Savelugu tindaan zuli nyɛli kaman n tiri a li ka a zaɣisi nyini n-kpa ma ka yɛn a ku nya ma ka naan tɔŋ ka di ti leei tindaan zuli n-dola ka Dagbaŋ nabihi ni a bini ka a zaɣisi a ba m ba pira. Hali ka Tibuŋlan Buka ɛɛh ka n ni daa zaɣisi Savelugu maa a ni daa zaŋli ti Savelugu naa maa wula n-daa nyɛli? Savelugu naa ŋun ka o daa zaŋli ti, o daa zaŋli mi ti ŋun bɛn kpaŋ. A ni daa zaŋ ti ŋun bɛn kpaŋ maa o daa bi diri Savelugu ti lan pa Savelugu naa. Ŋun yɛn ba pira nyini tahili nyini yi daa kuli deei li din daa niŋ maa di daa bi yɛn niŋ. Yi nya? To n yɛra ŋɔ maa a yaba ni a mahimaŋ kurili ŋɔ maa mi o ni daa yaa dira yani. Daliri n daa niŋ m ma Faati ŋɔ maa o yidana maa o yuli daa boonila n yaba Adam. Lala n yaba Adam ŋɔ maa m ma Faati yidaan taa n daa kuli bala maa. O bela o yiŋa ka a yaba Savelugu Naa Bukali Kantampariŋ Katiŋ Paɣibiɛ Sakuli Dagbaŋ mini Kambɔŋ tiŋwaɣu pam ka a ti wula teeri Yaakuba bia yɛla ŋɔ. Dagbaŋ mini Nannuŋ waɣu pam ka ti wula teeri Yaakuba bia yɛla ŋɔ. Saa kuli ku kumi ni yino o bia daa beni bi paai namdi ka ti booni o Nabi Yaakubu ka Nabi Yaakubu maa ka o ti fari m ma Faati o yidaan taa maa sani n yaba Adam maa sani. Lala saha ŋɔ maa Tibuŋlan Bukali o daa gɔrila kɔhimma o daa na bi diri nam. Ŋun yaa gola kɔhimma n-kpa nyɔŋ polo niɣi ka o daa zaŋ chaŋ. Di zuɣu o ni kɔhi nya tam mani ŋɔ maa amrɔba nim ŋɔ bi daa na kani amaa ka mohi ŋɔ ka ban pun nyɛ bibiɛlima n guri niraba ka fara n suri gaafara mohi domin bozuɣu yi nyɛ ti da chɛhi la zuɣu. Di zuɣu ka a yaba ti buŋlan bukali ŋɔ maa nabia bukali o ni kɔhi nyɛ o tam mani ŋɔ maa ka o gbuligi afa nim ŋɔ maa ni bi ti nya o tam mani ŋɔ din paaya ka yɛ din paai wee to amaa yi paai paɣa n yɛn yi o ni yirina mini paɣa so bi zabi to amaa to n liɣiri ŋun dee ni paai yiŋa o paala yiŋ na ka nabia adam ŋɔ maa lala nabia adam maa ti buŋlan bukali ŋɔ maa o ma yili biɛli n daa bala ka o kana wee nabia a gorila nyaanga n nyɛ bin fari n paɣa faati shɛm ka ti buŋlan bukali nabia bukali n bala ka o zaŋ kasali shee fu bi yɛlo wee man paɣa ka bi ku fa maa hali ka di pun chaŋla ni a gbɛ waayili ka naan maham maŋ kurili n di yani ka bi ti ŋmaai yɛltɔɣa maa n naan deegi n ma faati ŋɔ maa n zaŋ o tila nabia Yakubu ŋɔ maa domi bozuɣu o nyɛla Savelugu Naa bia zuɣu n yɛn nabihi maa bin daa zaani tabi nyaanga bin daa liti tabi daashiya shɛm ashee nabia Yakubu ŋɔ o nyɛla din bɛ n ma faati ni ka jɛni o yɛli Dagbaŋ nima ka n yaba Adam o gba mi din bɛ n ma faati ni din daa nyɛ lala gadama ŋɔ ni kana ka a yaba naan maham maŋ kuri ŋun bi mi ka ŋmaai ti Savelugu Naa bia ŋɔ maa ti buŋla ni kuna nabia bukali n bala maa ka o zaŋ o bia Adam maa ka bi chaŋ naya ni a maham maŋ kurili n ti puhi ka yɛ naa Savelugu Naa bukali shɛɣu baa n dɔɣi ma n nyɛ n ma yili biɛla ŋɔ maa ni goŋ kuna ka bi fa o paɣa shɛm ka di kana a yili ŋɔ ka a ti ŋmaali ti ka bi fa o paɣa maa naa ka n yɛn bɔha lala a ni fa paɣa maa ti so maa o yɛn bɛ Adam ŋɔ maa o toola paɣaba ata ka o ti o nachimba ka o maŋmaŋ ti lahi fari o paɣa naa maa kuri ŋun yɛn chɛ so n chɛ a noli ŋun yɛn naa bi ŋmarila ʒiri pa ŋun kani kani ŋun ni timmi ti bolo ka bi tim ti boli nabia Adam ŋɔ maa nabia Yakubu ŋɔ maa ka o kana ka naa maa maŋ kuri bo a ni daa zaŋ paɣa la yɛltɔɣa na ka n ti deei yɛlimaŋli ti a la lala a ni daa fari so paɣa ŋɔ maa paɣaba ala ka o ti a ka a ti a dapaliba ni paɣaba ata ka a ti lahi fari o maŋmaŋ paɣa n zo kpim nya wara nyamiya naa maa maŋ kuri ni ku yo ni kpim nyɛ o o ni daa kuli zaŋ chaŋ chira ata o daa kani di zuɣu ka bɛ yaa naa noli di ŋmanila buɣuli Dagbaŋ nabihi Sarati chɛ ka yaa naa yɛl o, Hei, a ni nya yɛlli, a zaa n-kul bɔŋɔ, di bemi. Ka ŋuna o yi kul yɛl li, yaa na kura maa zaa n-yɛli maa. Dinzuɣu yaa naa ŋuna o mini so bi ŋmɛri naŋgbankpeeni, hal yɛri gbaŋli, o ʒi yɛri gbaŋ di zuɣu, o mini niriba ŋmɛri naŋgbankpeeni ka o yɛri a yɛtɔɣa dɔn bɔzuɣu ŋuni n-na nyɛ Dagbaŋ yaa naa. A yi bi daa mahi maŋ kurili ni daa kul yɛli, o ni daa kul o daa kpimi. Yi nya yɛbu naa bi lahi ŋmariga di nahin shɛli ka Dagbaŋ bia kuli nini kuli tiɣi o maa hali ka o ti gbaai naa bi lahi ŋmarigi tu. Wula ka o daa tu naa bi lahi ŋmariga ka mani yɛn yɛli li ka bɛ yɛn ʒi o yɛra yɛla ka naa bi lahi ŋmarigi yɛli chɛli yo n nyɛ Dagbaŋ yaa naa yin chɛli yo ka bɛ chɛ o o mi daa chanila puuni puuni ka o paai ti yɛn kurum ka pirim kpaŋ ka di kuhi doogi o nimbila ka bi ʒi o kuna ka bi ti yɛli naa a doo lahi chaŋ puuni la o nimbili n dooi ka o kuna ŋɔ hi wula ka o di tuma la kamani yɛn yɛli to ninkurigu ka o tu ka di paagi o maa ka yaa naa naba la oo ninkurigu domi ninkurigu nyɛba ka n diri yɛm Dizuɣu lala yɛltɔɣa nim a yɛm naa bi lahi ŋmariga o ni daa kuli diri yɛm zaɣ lahi niŋ ŋɔ ka kani zaɣ lahi niŋ ŋɔ ka kani N ku yɛn kaliba bi paai niraba anii Naawuni zom ti nambɔɣu ka o konko a yɛba naan dan zoya ka o hali lahaʒibu n daa niŋ gba waai n ba nima zomi Dagbaŋ gbuɣin liba ŋɔ naa ba kpɛŋ kari naa ŋɔ zomi o naa ba kpɛŋ yooi naa ŋɔ zomi o naa ba piri miɛŋ lani m-bɔŋɔ zomi o naa yab gusha naa m-bɔŋɔ zomi o ya zoli lani m-bɔŋɔ zomi o gukpɛ naa m-bɔŋɔ zomi o toli naa m-bɔŋɔ zomi o kumbun naa m-bɔŋɔ zomi o diɛl lani m-bɔŋɔ zomi o yaa naa kpari bɔɣu kam zomiya ba pa bindiɛmda m-bala maa hal yaa naa n-tooi diri yɛm ka zɔri o kpari bɔni nam gba ŋuni m-mi din beni ni o dabiɛm kani dabiɛm kani Dagbaŋ nima ka bɔni zibi yuŋ di zuɣu ka bi daa deei paɣa maa n zaŋ ti Tibuŋlan Bukali baŋdi maa mi daa yɛli Tibuŋlan Bukali din zuɣu a paɣa maa a mi ti nya nasara a ti deei o a bi lahi su o nyin zaŋmi o ti nabia kam a ni kuli nya tuuli o yidana n bala ka o ti dɔɣi binshaɣu ka a ti yɛli. Di saha bɛ ni deei paɣa ŋɔ yɛn be Adam ti paɣa maa m bari maa daa ka ti paɣa n-lan bala ti yɛn zaŋ o mi ti nabia ka n yaba Adam ya iin n yi bi nya o ka nabia Yaakubu gba bi nya o m paɣa naa yi mi nya lahiʒibu ka nira zaŋ o paɣa ti doo ka di paai paɣa maa banima. To lala ka ti buŋ lan bu kala ŋɔ maa di zuɣu ka bɛ yɛn niŋ ŋun daa kpa Naa Yakubu maa ka bɛ naan yi zaŋ o bɛ ni kura bɛ yi kpɛrili ti doya naya maa ka naan dan zoli kuɣili ti kana ti puhi n-yɛrila ti buŋ lan bu kali ka yiri ka o bɔhi ni ka nabia ŋɔ maa bɛ a ni yaa naa bia ŋun deei ŋun ʒi mali ʒɛri ŋun yɛn boli o tima ka bɛ boli o ka o kana oi oi a miya wee a ba wee miya nyini m-bi mi ma maa ŋun to Fati yi dani m-bala baɣa maa ni daa yɛli ma shɛm m-bala ka daa zaŋ n-zaŋ ma Fati bɛ ni yɛn zaŋ o ti Naa Danzuɣu kuɣili bɛ ni yɛn zaŋ o ti Naa Mahankuri ni o ti Naa Danzuɣu kuɣili ka daa Mahankuri ka bɛ daa ti o bɛ daa kuli tila Naa Danzuɣu kuɣili zuɣu ka bɛ zaŋ o leei ti o ba ni o deei ti o bia ŋun ʒi mali ʒɛri la nyamiya ma Fati ni nyɛ daliri paɣa o ni kuli deegi o Bɛ chaŋ chira ata bɛ ni laɣim napaɣ bihi ata m-pahi o ka saɣinarigu lu bɛ ni zaŋ saɣinarigu ti o ka o kuli saɣinarigu nti yɛn dɔɣi dɔɣi Naa Yakubu. Dinzuɣu Tibuŋlan Bukali o daa diri Savelugu Naa tiŋkpaŋ bɛni ka bɛ booni li Bɔtiŋli ka Tampiŋlan Sule kani ka Naa Danzuɣu ka o yi saɣinarigu ka bɛ laɣim na Tampiŋ ŋɔ maa. Bɛ ni laɣim na ka ti yaba Naa Danzuɣu ka o saɣi Naawuni ti yɛli o m ba piri Bɔtiŋ Naa yin ti ti bi ka Dagbaŋ. A ni daa kuli gonya a yɛligu ŋɔ ka bɛ zaŋ faai ti ti ma di chɛla ti ma bɛ ni ti ma napaɣ bihi ata ma di lee daai ka bɛ ti ma saɣinarigu wee faati mi kuli chira ata m-bala maa dinzuɣu Ni kuli ti n di saɣinarigu zuŋɔ a zo m-bɔŋɔ o malila yuya ata a zo yuli m-booni zuu a zo yuli din pahiri ayi nyɛmi yili a zo yuli din pahiri ata nyɛmi suɣuri ka a yaba tibuŋ lan buka diri sabili bɔtiŋ ka a yuya maa zaa beni yu yini ko ka n zaɣisi a ni boli o a zuu la sugun chɛ kuɣili di bi nyɛhiri a zuu m-bala a ni boli o a suɣuri la a ni di saɣinarigu ŋun ka a dɔɣi suɣuri m-bala amaa o yiri la n zaɣisi li dimbɔŋɔ a tammi yaɣi dimbɔŋɔ a tammi yaɣi a yaba naa n-dani o zuu yuli daa bolila wula yiri bee o ka wula ka o daa ti bahindi ka a yuli boli a ni dani ka a gba yaa dɔɣi a zuu boli o yiri a tammi yaɣi bɛ ni daa dɔɣi naa ka o yiri ka bɛ daa ti o ka tibuŋlan ŋun pun zaɣisi li ka bɛ ni tibuŋlan daa kuli kpa Naa Yaakuba nyɛla lahiʒibu o yɛtɔɣa maa nyini Saɣinari Naa man ni yaa pini a man ni yaa pini a ɛɛh ya man ni yaa pini a piliŋ ŋɔ yini nabihi a ti bi pindi ma koliba chɛra yaa. Yaa ti bi pindi ma saambilinga n yaa ba m ba pira n yɛra ŋɔ maa hali bɛ daa do tampiŋ sule kuli ŋɔ maa ka di nyɛla nyaanzum ni yaa naai ni o ni labisila tampiŋ maa ti o bia la tampiŋ laa sani ka chaŋ ti zaŋla baɣili ni o vihiya yɛlimaŋli nyɛla bɛ ʒiri ka baɣa maa vihi ka yɛli ni n yɛlimaŋli ŋuni n-yɛn di tampiŋ ka bɛ yɛli o ka o ni diri tampiŋ ŋɔ gu ti soli dom ti zaa di bɔri li mi yuli ka ti nya a wan yi. Ka baɣa maa vihisiya wɛiwɛi n-dila tampiŋ n-gari yuun pihita waa bɛ yɛn ti gaami ka zaŋ o niŋ ka bɛ niri ŋɔ di mahi suhi n-nyɛ Dagbaŋ nabihi zuɣu ka tampiŋ lana sani daa di tampiŋ nti kpalim zuɣu Naa Yakuba o ni daa yi polo shɛm m-bala ka di nyɛ tibuŋlan bukali ŋɔ maa zuɣu Naa Yakuba ŋɔ maa o bi di nam o daa kuli ʒinila o ba Naa Danzoli kuɣili gbaŋ. Nam maa ni kuli na n-yɛba a ni daa naŋgbankpeeni n-daa nyɛ li. Shɛba n-tam piŋlana, tam bela Alaasani maa ni ŋun tu yɛri maa ka bɛ vihi baɣisi ni ŋun yɛn ʒi ti daandaan yili ŋɔ ka di ti nabili nyɛla gbaŋlana ŋɔ maa Naa Yakubu dinzuɣu ka bɛ daa zaŋ yɛri maa lan gbaai yɛri gbaŋlana ŋɔ maa Naa Yakubu ŋɔ maa di ŋɔ paɣa bia gubili kpe tɛhima din be ka Naawuni pun daŋ zaŋ mali man Fatim bia gubili. Sabina mahali nubili paɣa bia n daa nyɛ o. Nubili bi nyuri dam o lee yi wula mi dam lan yili. A yi paaki kara ŋɔ nyin ŋmaligimi nyin nubila a bi nyuri dam ka a lee yi wula mi dam lan yili. Jɛnkuna ŋun zaɣisi sabisa o yɛn ŋubila lɛla n baɣi baɣi noli tiligi tapaɣa ka n dan ka yin ka yi gbaai ni o duri guŋ to mi mila buɣili yɔi n gari ban buɣili kpiimba. Ŋun daa n dɔɣi dɔɣi m bu saha zuɣu lan yaasa n zali chɛ baŋ yɛla nucheeni mali karimbaani di kuri dɔɣu maa ni ka. Ma Fati yina zuɣu ka bi salindi o. Di ŋɔɣu paɣa bia gubili maa kukoli nanim waɣaligu Dagbaŋ nima ni labina yino yino yɛli zuɣu jɛra ni niŋ yɛndana Baguri Naa.